Короче, дуҫтар, иртәнсәк торғас та бында эшләтәләр физзарядка. Кем яратмай спорт, можете эшләмәҫкә инде. Ну, бына шулай итеп кешеләрҙе уяталар бында. Ноги на ширине плеч. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Просыпается гора и река. Просыпается нога и рука. Только хочется ленивой ноге крепко спать, а не шагать в сапоге. Ноги в руки на зарядку бегом. Просыпается природа кругом. Бына һин нәрсә төшөрәһең? Үҙең йыйып эшләгән миндек. Бигерәк шәп оценить. Ҡарағыҙ, дуҫтар, единственный блогер Белорет районында миңә бүләк итте бына миндек. Үҙе эшләгән, үҙе эшләгән. Ул миндектең йыйыу серҙәре лә бар бит. Ямғырҙан яуып бөткәс, ике аҙна, ә бер аҙна үткәс, пока япраҡ дымдыраҡ, шул ваҡытта ғына йыйырға кәрәк. Беҙ шул ваҡытта ғына йыябыҙ ҙа, матур ғына итеп бәйләйбеҙ. Бәйләүҙең үҙенең бер сере бар. Шунан бына мин теге зожница, ППшница бит инде, дөрөҫ туҡланам. Шуға бына шундай тәмле күстәнәс. Быныһы ни, әсәйеңә күстәнәс. Үҙе урмандан йыйған, Белорет урманынан. Белорет урмандарында финики үҫә, оказывается. Рәхмәт. Мин Эльвиранан да матурыраҡ бейейем әле бында. Ох, аяғым тартыша башланы. Нисек ошолай? Йөҙөңдө генә күрәтем. Ҡулдарын аттырып, все пальчики дышали. Подтягивались. Еще ҡарайһың, егетте ташлап ҡарайһың. Обратно за голову. Там. Потом һин дә күрәтәһең дә ҡулыңды. Ҡулыңды. И ябаһың. Проводишь, за рукой смотришь. И ябаһың да. И оплот. Нимә көләгеҙ? Нет, очень хорошо. И Был бит профессиональный бейеүсе. Ну. Мин начинающий ғына. Конечно, юҡ, һәйбәт булды. Давай я окей. Давай, У тебя даже лучше получается. Миләүшә апай. Айы, мин шулай беләм инде. Миләүшә апай стрипластикаға төшөрмәй. Нимә ул? А! Бына ҡарағыҙ, Мисс Эльнара әпкилгән костюмдар. Прикиньте, Мисс Эльнара, оказывается, дуҫтар, ябыҡ түгел нифига ла. Аның бына ошо аның күлмәге миңә һыйҙы. Вот представляете ме, как может аның күлмәге миңә һыйырға? Это говорит о чем? Это говорит о том, что Мисс Эльнара нифига ла не стройный. Ул накладывает фильтры. Ну, когда үҙен төшөргәндә, ну, ябыҡ итеп күрһәтергә. Во, ну, һинең күлмәгең нисек миңә һыйһын? Ошо Мисс Эльнараның костюмы. Һөйлә әле, Эльнара, һин күпмегә алдың был костюмдарҙы? Мин костюмдар алдым, ирҙәр өсөн дә, ҡатындар өсөн дә, балалар өсөн дә. Весь бер 100 мең точно сыҡҡандыр инде. Унан алда еще костюмдарым булды бит инде. Ну, бер 150 мең сыҡҡандыр инде. Еще мин һәр салонымда фотозона эшләп биреп ятам. Чтобы минең салонда уже сразу макияж, прическа эшләп, шунда сразу ултырып ҡына фотоға төшөргә милли кейемдәр менән. Мин шунда буласаҡ. Эй, молодецһың да инде һин. Бөтөн ерҙә өлгөрәһең. Вообще молодец ҡыҙыҡай. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар, даже Илнара уны ирҙәрҙең уны әпкилгән. Ҡайҙа? Угадайте меня. Ну, как-нибудь накинь инде, йыртып ҡуйма, был 100 меңлек костюм. Миңә һыймай бит. Илағың. Көтөп тора, ошолай ғына накинем. Бына ошолай накинем. Ошолай накинем. Эй, блин, был костюм икәненә даже күренмәй. Накидка һымаҡ. А! Ҡарағыҙ, нисек килешә ҡыҙға. И трико. Һин стрёмный башҡорт булдың, бар. Меня вообще матур. Evet. Матур, матур. Шикарно. Как налезла, бляха-муха, прикинь, да? Вообще. Впервые вижу, чтобы меня национальный костюм влез. Не, вообще матур килешә. Был стилизованный теге уҡсаларҙыҡы һымаҡ инде. А, матур, ҡара әле. Ә һинеке настоящий костюм. Миңә йәмһеҙ костюм биргәндә үҙенә матур. Эй, йәмһеҙ булмай ул. Милли кейем йәмһеҙ булмай. Дөрөҫ әйттең, дөрөҫ әйттең. Әйҙә киттекме? Только бына аяҡта Һинең ошо. аяҡ кейемең хәтәр матур инде. Короче, фото төшөрә тип ҡарағыҙ. Ҡайҙа менеп китеп бара беләм. Фото төшәм тип. И меня еще заставила. Ну, вообще шлепанцы айырып. Ха, костюмды атабыҙ ҙа һуң. Басаҡ ҡайтып. Ой, Алла. Әллә кем басаҡ ҡалдырып киткән. Ой, ой. Ой, ой, все. Мама, булды. Был түшелдеректе миңә ирем алды. Был еләнде миңә ирем алды. Был төлкөнө миңә ирем алды. Минең улым алды вообще-то. Короче, дуҫтар, бында бына уже обед бешереп йөрөй. Беҙҙең ни артист, повар по совместительству Лилия. Бына Лилия, бөгөн нимәкәй обедҡа бешерәһең? Бөгөнмө? Ага. Гуляш, гречка. Кисәнге һәм опять. Инәм башы, дуҫтар, короче, Лилия беҙгә завтракка гречка ашатты, и хәҙер обедҡа ашатам ти. Мин бит һеҙҙең фигурағыҙ тип ҡайғыртам бына. Бына, прикиньте. Йүгереп китмәһендәр тип. Беҙ һимермәйбеҙ, ҡурҡма, беҙ метаболизм һәйбәт эшләй. Ай, асып күрһәт әле. О! Кыш, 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 кыш. Сыҡтымы ит еҫтәре? О! Короче, дуҫтар, бына бында вообще бер нәмә күренмәй. Лилия гуляш бешерә. Нимәнән бешерәң? Настоящий иттән. Ҡарағыҙ нисек матур ғына. Настоящий иттән. Ох, настоящий иттән. Ох, еҫтәре тәмле сыҡҡан. Эй, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш ирен ҡыҙыл, ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, һин генә булыр гәмдә. Эй. Короче, йәштәр бик тиҙ арыйҙар, уже күрәһегеҙме? Ни ҡай. Эй, кстати, нимәкәй һөйләйем, йәштәр арығандар. Ана улар уҡтан атырға өйрәнәләр. Бына ҡарағыҙ, еще бер развлечение. Короче, дуҫтар, бында Айназ өйрәтә ҡыҙҙарҙы уҡтан атырға. Бына еще бер развлечение. Башҡорттар борон-борондан бит инде охотиться иткәндәр уҡ менән. Бына хәҙер возвращается к истокам. Ошолай, минең һымаҡ тор. Ага. Наоборот, наоборот. Ага. Әй. Шар. Һул ҡулға янда алаһың. Ага. Ошонда уҡты һалаһың. Ага. Ошолай кейҙереп ҡуяһың да, бына күрәң ята. Ике бармаҡ менән тартаһың. И ебәрәһең. И ебәрәһең. Ага, все, давай. Эй, Алла! Һин думаешь, мин уҡтан ата белмәйем? Так, хәҙер мин һеҙгә бөтәгеҙгә лә, дуҫтар, күрһәтәм мастер-класс. Нисек атырға, нимәкәй? Повыше, повыше, Уҡтан. повыше, повыше. Ана! Күрҙеңме? Ах ты. Өйрәнегеҙ йәштәр белән, бер нәмә белмәйһегеҙ. Беҙ өйрәтергә кәрәк. Ҡыҙҙар, давай, өйрәнегеҙ. Мастер спорта по уку. Или нимә тиҙәр әле? Русса нимә тиҙәр әле? А? По луку? По луку. Мастер спорта по луку. Өйрәнеп ҡалығыҙ, пока мин бындамын әле. Ана шайтып алаһың. Шунан һуң быны алаһың. Шунан һуң бында ҡуяһың да. Шунан һуң атаһың. Все легко и просто. Над черный. Короче, дуҫтар, хәҙер бына беҙ танышабыҙ оҙон сәсле һәм бородатый Айназ менән. Дуҫтар, мин тағы бер, может, Айназ күрһәтәйем инде сәсен. Уның бына бөтөн ҡыҙҙарҙың да сәсенән оҙонораҡ сәсе бар. Айназ, һеҙ нисә был итә сәсегеҙҙе үҫтерергә булдығыҙ? Вдруг. Борон башҡорттар ата-бабаларыбыҙ яугирҙәр оҙон сәс үҫтергән. Әгәр ҙә яугир һуғыштан ҡайтҡан саҡта сәсе булмаһа, тимәк ул еңелгән. Ишетегеҙме, дуҫтар? Сәсте былай чисто по приколу үҫтерә башлағайным. Оҡшап ҡалды. Прикол затянулся что-то. 4 йыл уже Әсе, умный һүҙҙәр һөйләгән була. Не чтоб сразу әйтергә, по приколу үҫтерә башлағайным тип. Ата-бабаларыбыҙ тигән була ишетмә. Юҡ, ну, Яҡын, ышанам, ышанам, сәсең матур, бөҙрә генә. ә үҙең? Даже минең ундай сәстәрем юҡ. Ана мин даже наращивать итәм. Айназ, һин ҡай яҡтыҡы һәм чем занимаешься? Мин тыуғанмын Учалы районында. Әлеге ваҡытта белемһеҙ музыкант. Кстати, бик талантлы музыкант. Белемһеҙ музыкант һәм дәүләт закупкалар буйынса специалист Зинур менән бергә беҙ эшләп йөрөйбөҙ. Иң мөһиме кәләшем юҡ. Короче, дуҫтар, әйттем бит баяғы мин Синараның артынан эй эйәрәйне, ҡумыҙымды күрһәтәм дә, ҡумыҙ уйнап күрһәтәм тип. Ака, нисә бала тип йөрөй икән тиһәм, дуҫтар, ул оказывается яңғыҙ бит. Как так, Айназ, һин нисә шул? 20 с чем-то, короче. 27 ярай. 27 йәш һаман өйләнмәгән. Почему? Откуда я знаю? Минән башҡа кто знает Ну, һуң? потому что һин әле ҡайҙа йөрөйһөң? Һин, наверное, һайлап сыҡҡан. Кстати, Юҡ, ну, рубрика знакомство һалғаның бармы мине? Һинән башҡа, дуҫтар, обычно 27 йәшкә хәтта буйҙаҡ булып йөрөгән егеттәр, обычно улар һайҙан сыҡтылар, дуҫтар. Ныҡ һайҙан сыҡ. Ну, по ходу дела, Айназ созрел, уже хочет жениться. Ә бит Айназ. Юҡ. Шаяртам. Башы белән, ана шулай әйтеп җибәрәм инде. Короче, ҡыҙҙар, бына симпатичный ғына, музыкант, Айназ, занимается закупками. Сәсе ныҡ бөҙрә һәм матур һәм оҙон, вообще. Шелковистый, ухоженный сәстәр. Бына башҡорт егете, настоящий башҡорт егете, спортсмен, эсмәй, тартмай. Уның һымаҡ егеттәр, дуҫтар, на дороге не валяются. Ссылкаһын аҫта ҡалдырам. Яҙығыҙ, ҡыҙҙар, яҙығыҙ, срочно пора. Такие мальчики валяются на кровати дома, тя, не на Юҡ, дороге. Юҡ, ысын әйткәндә, бына күп ҡыҙҙар ҡурҡалар. Эй, значит, что-то не то. 30-ға еткән, өйләнмәгән, значит, что-то не то. Уның ваҡыты булмаған, дуҫтар. Ул концерттарҙа выступать иткән, эш менән заниматься иткән, спортом заниматься иткән, сәс үҫтергән. Сәс үҫтерергә генә ваҡыт күп кәрәк бит инде. Так что, ҡыҙҙар, яҙығыҙ, ссылканы аҫта ҡалдырам. Симпатичный башҡорт егете Айназға. Ҡыҙҙар һәм егеттәр, бына нимә тип әйтәйем тигәнем. Әгәр ҙә һеҙ таба алмай йөрөйһөгөҙ икән, пар үҙегеҙгә, кәләш, йәғни жених таба алмай йөрөйһөгөҙ икән, срочно килегеҙ бына Серле турға. Бында ныҡ күп кәләштәр һәм егеттәр, буйҙаҡ егеттәр вообще ныҡ күп. Бында женатыйҙар почти юҡ, между прочим. Так что килегеҙ бында. Короче, ҡыҙҙар, мин һеҙгә опять-таки таптым бер буйҙаҡ егет. Был вообще еще ҡартыраҡ, уға 30 плюс, и ул һаман да өйләнмәгән. Получается, вообще ни разу өйләнмәгән. Юҡ әле. Ну как так получилось, я не пойму. Ну, вот так. Нимә эшләп йөрөйһөгөҙ ни вообще? Һеҙ нимә продолжение, һеҙ башҡорттарҙы размножать, размножать итергә тейеш. Давай, давай, давай. Ана шуның арҡаһында башҡорттар әҙ, между прочим, потому что йөрөйһөгөҙ бында, һикерендәп, анда бында. Өйләнмәйенсә размножать итә. Әйе, өйләнмәйенсә размножать тиҙәр, по ходу дела бала. Өйләнеп размножать итергә кәрәк. Короче, ҡыҙҙар, срочно бынау егетте, Кәримде бирәм кейәүгә. Әй, не, бирәм, әй, нимә әле ул? Әй, нимә тиҙәр? Кәләш алдырам. Срочно кәләш алдырам Кәримде. 30 плюс, симпатичный, бына ҡарағыҙ, яҡыныраҡ төшөр, яҡыныраҡ төшөр. Бына симпатичный, вообще симпатичный ғына егет, видеомейкер һәм историк по совместительству. Ҡыҙҙар, эсмәй, эсмәй, тартмай? Эсмәй. Эсмәй, тартмай. Бына ҡыҙҙар, аҫта аккаунтын ҡалдырам, яҙығыҙ. Между прочим, дуҫтар, баяғы күрҙегеҙме видеоны, который Альберт ҡыҙҙар менән һыу төшөп йөрөй ине, бассейнда теге чанда, ана шул Лилия ине. Бына ҡарап ҡалағыҙ. Бына ошо. Вы почему купались с моим мужем в одном чане? Ҡара, истерический хлеб. А? Смех, то есть. Потому что вы меня заставили. Алдашма, алдашма. Короче, дуҫтар, Серле миңә бүләк әҙерләгән. Конечно, минең тыуған көн давным-давно үтеп китте, но ул бына ебәргән. Ул ничего не забывает. Ага. Һәм ошо бүләкте йыш ҡына кейеп видео төшөрөргә нитте һораны инде. Ага, ярай. Яраймы? Ага, ярай. Хәҙер үк асып күрһәтегеҙ әле. Ага, ярай, постараюсь, постараюсь. Йыш тип әйтә алмайым, конечно же, мин белмәйем, потому что мин Серленең приколдарын знаю, это могут быть трусики. Ну, шулай тип уйланым мин. Как всегда, дуҫтар, Серленең фирменный трусыһы. Әйләнеп ҡарағыҙ. Так, сәләм. Бында ғына күрәтен. Трусы, сәләм бөтәгеҙгә лә инәм баш. Алла. Я не могу. Оф, Аллаға. Рәхмәт, Серле. Шундай матур бүләгең. Икенсе беҙҙең именинник. Ага, ошоноҡо. Мин будущий. Ну, Ага. однако. Миңә трусикмы? Короче, дуҫтар, короче, дуҫтар, еще беҙҙең именинник бында мисс Илнара, уға тоже Серле бүләк итергә, бүләк иткән что-то такое. Көләмсе. Я не поняла. Я көтөп тор, көтөп тор. Көтөп тор, я не поняла, почему мисс Илнараға ошай матур ғына трусы, а миңә какой-то бер мужской ритузы. Нимә эшләп алам мин алдаманы? Ҡара мине Минеке киләм просто больше. Ну что, они меня күтем ҙур, что ли? Да? Миңә, между прочим, бәләкәйерәк һинекенә ҡарағанда, ҡара миңә әбиләрский ритузы подарок иткән. Менән бергә мөхәббәттән иҫереп, йөрәгебеҙ тибә, һөйөү нурын һибә. Тимәк, беҙ әле тере. Давай, погнали! Да! Ана шулай! Эй! Эй! Ҡара, минең арттан Альберт килеп еткән. Нимәкәй? Сейчас рубрика знакомства пройдет. Нимәкәй булды? Ну, хәҙер киләм, нимәкәй? Ну, хәҙер ҡайтам, нимәкәй? Ну, бар кит. Уже килгән. Нимәкәй мине позор иттерең? Хәҙер ҡайтам. Юлдар, юлдар, ауыр булһа булһын, тик һуңғыһы ғына булмаһын. Юлдар, юлдар, ауыр булһа булһын. Но с удовольствием тауҙарҙа йөрөп ҡайттыҡ. Мин вообще яратам тауҙарға йөрөргә. Альберт больно яратмай, конечно, но уның выборы юҡ, арттан эйәреп китә. Альберт был юлы, Альберт, кстати, был юлы менде тауҙарға, менеп еттең, эйе. Оҡшанымы һиңә? Короче, дуҫтар, беҙ ашарға туҡтаныҡ. Бер Урал Батыр кафеһына. Альберт әле бәләкәй алған, үҙе шашлыктар алған. Мин алдым бына ошондай тәмлекәс һәм самса алдым. Ҡарағыҙ, бындай матур вид тәҙрәнән. Илзерҙең прямо эргәһендә. Ошо кафе беҙгә оҡшаны, был яңы кафе. Нимә тип атала әле ул? Урал Батыр тип? А? Урал Батыр тип атала. Хәҙер дегустировать итеп ҡарайбыҙ. Короче, дуҫтар, куриная отбивная тәмле. Картофельный пюре тоже тәмле. На картофельный пюре только какой-то странный. Рыхлый какой-то. Непонятный. Ну там да. Отбивной да вообще ҡыҙыҡ эшләгәндәр. Өҫтөнә морковь һалғандар. Сыр какой-то, зелень. Шунан һуң помидор. Ну, прикольно. Икмәктәре, опять-таки, не свежий. Тишәмгә. Ә ошо кафела теге һәйбәт кофемашиналар бар. И кофелар тәмле. И вообще, в целом, ошо кафе таҙа, уютный. Ну, потому что ул яңы, наверное, шуның өсөн ул. Самсаларын ашап ҡарайбыҙ, самсаларын ныҡ маҡтанылар. Самсалары ысынлап та тәмле, дуҫтар. Ҡутарғансы һуған һалғандар. И иттәрен соҡоп ҡарайыҡ, ниндәй иткән. Нормально ит күрәһегеҙме? Короче, нормально. Начинкаһы ныҡ, күп и ҡамыры тәмле. Короче, дуҫтар, беҙ все ҡайтып еттек Өфөгә. Вообще шумный такой город. Тегендә тып-тыныс ине, бында килгәндә прямо ҡолаҡтар шаулай башланы, өтә. Вообще. Мисинараны не, на обочине ҡалдырабыҙ ҙа и дальше китәбеҙ. Трассала мине ҡалдырып киттеләр. Потому что я куплю денег. А, кто бы говорил, блин. Короче, дуҫтар, бер сенсационный новость әйтәйем, мин һеҙгә обещать иттем бит. Ул новостьты берәү ҙә белмәй. Һеҙ беләһегеҙме, что мисс Илнара кейәүгә сыҡҡан тайна. Мальдиваларҙа тигән була. Мин әйтәм үҙемдең страницамда, все расскажу, все покажу. Инеп ҡарағыҙ. Инеп ҡарағыҙ, дуҫтар, на самом деле, ул унда беҙ һөйләйәсәк, на самом деле, мисс Илнара тайна ғына сыҡҡан кейәүгә. Һеҙгә понравилась мы поездка Миләүшә менән? Миләүшә менән, вот именно Миләүшә менән понравилось, очень было весело. Минең бит аяҡтарым ауырта. Ну, былай шулай итеп сығып йөрөүе ысынлап та күңелле, анда бот күтәреп, анда өйҙә һаһып атҡансы һәйбәт. Шулай, шуға мине саҡырып ҡына йөрөй бөтөн ергә. Ҡайҙа үҙең барам шунда мине. Короче, дуҫтар, оказывается, мисс Илнара һаһып ятҡан өйөндә.